Абас напеинҟьарала ирԥылоит аҳәынҭқарра ахьӡ ҭызго, ажәлар зызгәдуу, ақәҿиарақәа аазырԥшуа афырхацәа. Шьыжь аахыс астудентцәеи арҵаҩцәеи еизаны изыԥшуп мышқәак раԥхьа аҿар рыбжьара адунеи иачемпионхаз Игор Адлеиба изгәакьоу аҵараиурҭаҿы. Аҿар рзыҳәан Игор дҿырԥшыгоуп, дфырхаҵоуп, апрофессионалтә бокс аҟны аҿар рыбжьара адунеи аҿы зегьы ираԥигоит. Вот что такое бокс. Сара, всех избрал. Победу раздельным решением судей одерживает и становится новым чемпионом WBO среди молодёжи Игорь Адлейба! Друзья, вы слышали всё сами. Очень-очень тяжёлый бой был для Игоря. Победа очень непростая, на самом деле. Главное, очень близкий бой, настоящий титульный поединок. Оба красавцы, оба молодцы, но пояс достаётся только одному. Игор Адлеиба апрофессионалтә спорт инаваргылан аҵара иҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет абаҩрҵәыра аҟәшаҟны. Араҟагьы астудентцәа еизаны иԥшын ачемпион иԥыларц азы. Аҿар иаздырхиеит Игор иаиааирақәа зныԥшуа аплакатқәа, афотосахьақәа, иара убас иара изкын аҿар инарыгӡаз аԥсуа кәашарагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ачемпион изыԥшыз иҩызцәеи ирҵаҩцәеи зегьы еицҿакны иазгәарҭон Игор Адлеиба дара рзы дышҿырԥшыгоу, иқәгыларақәа зегьы ишрыцклаԥшуа, ргәы шиладуу. Ҳара даара ҳазгәыдууп Игор иҩыза дахьҳамоу, иара ибои иқәԥара ҳахәаԥшуан ҳазегьы, даара ҳгәы хыҭ-хыҭуам, иаԥхьаҟа еизыргашьа сҭахуп, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, иҵегьы еиҳау ахьӡарақәа ааирԥшып ҳәагьы ҳгәы иаанагоит. Иахьатәи амш ҳара ҳазыԥшын, ҳаизыԥшын данаауа ҳчемпион, иҭабуп идуӡӡан иаҳҳәарц сҭахуп афакультет ахьӡала, иара еиԥш иоу аҿар ҳа ҳзыҳәан ҿырԥшыгоуп. Абои анимаз даараӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, аиааира шигоз агәра ҳгахьан. Даҽазнык исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны, иаԥхьаҟа ақәҿиарақәа изаӷьаҳшьоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа Игор Адлеиба аиааира идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа ииҭеит. Иара ихаҭа данқәыԥшыз абокс инапы алакын, убри азы профессионалк иаҳасабала Игор аринг аҟны иқәгылашьа ахәшьара ҳарак аиҭеит, иара убас иганахьала абжьгара ииҭеит. Хочу сказать, как старший человек, который видел вживую Мухаммеда Али, там, Теофила Стивенсона и так далее. Первые раунды в любом боксе, и профессиональном, и любительском, это такая примерка, и каждый выбирает для себя дистанцию. Выбор этой дистанции во многом потом определяет весь ход поединка. Очень много ударов, пусть они не сильные, это не важно, но акцентированный удар должен быть. Не много вот ударов и так далее, а один, чтобы он решил весь поединок. Сара саныхәыҷыз аҷкәынцәа зегь реиԥш бзиа избон аисра. Убасҟан ауп бзиа избоз аус занааҭк аҳасабала исықәҿиар шалшо анеилыскаа. Сҭаацәа ацхыраара ду сырҭеит, саргьы урҭ рҿаԥхьа ҭакԥхықәра ду шсымаз еилыскаауан. Исылшо зегь ҟасҵоит есымша урҭ сызгәдухарц азы, иҳәоит ачемпион қәыԥш. Аспорт саналалаз шәышықәса схыҵуан, бзиа избон аисра, салалеит, исгәаԥхеит хәыҷы-хәыҷла, исызкамыжьит, сҭаацәа даараӡа ирҭахын ак сылҵырц, исылшоз зегьы-зегьы асҵон, аус ду адызбалон, уажәы абрахьынӡа абри азыҳәан сааит. Аспортсменцәа рацәоуп, аха сара исгәаԥхақәогьы рацәоуп, еисқәа зегьы-зегьы срыхәаԥшуеит, хәыҷы-хәыҷла иаарҵақәо сахәаԥшуеит, аказы сазыҳәан сахәаԥшуеит, избоит, исҵоит. Аҵараҿы сеилыркаауеит, саурышьҭуеит, ҩымз сшаанхо сԥыруеит ақалақь Екатеринбург ахь, уа сҽазыҟасҵоит, схатәы команда сымоуп, нас санеиқәԥалак ашьҭахь арахь саауеит, аҵара сҵоит, сыԥсы сшьанаҵы аҵара сҵоит. Игор Адлеиба абокс инапы алакуижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Профессионалк иаҳасабала 18 шықәса анихыҵ нахыс ихы рылаирхәхьеит ақәгыларақәа жәба, урҭ зегьы рҟны аиааира игеит. Убасала Игор Адлеиба Аԥсны аҭоурых аҟны аҿар рыбжьара раԥхьатәи адунеи ачемпион иакәхеит. Игор даныхәыҷыз аахижьҭеи дыздыруа, аус идызулаз иргәаладыршәоит иара раԥхьатәи ишьаҿақәа. Усҟангьы иҩашьомызт иара аихьӡара дуқәа шизыԥшыз, рҳәоит дара. Я вот вспоминаю такой момент, чемпионат Краснодарского края, я возглавлял главную судейскую коллегию, у него был бой в финале. Бой был выигран, начали его немножко душить, ну, путём общих усилий, вот здесь Гела стоит Гварджава, мы его выправили. Он вышел и ушёл как бы драться на ЮФО. Ну и так далее, и тому подобное, пошёл рост. Вот сегодня результат. Человек не сломался, побитый, но не сломленный. Профессионалк иаҳасабала Игор Адлеиба аспорт ду амҩа уажәоуп дананылаз уҳәар алшоит. Ирацәоуп ачемпион иаԥхьа ишьҭоу аусқәа. Аха иара уажәнатә идыруеит урҭ аус дуқәа рынагӡараз иаҭаху. Дарбанзаалак алҵшәа дуқәа ааирԥшырц илшоит, ааԥсарак ҟамҵакәа ихы аус адиулар, иҳәоит Игор Адлеиба. Сара исҭахуп абри абҩызцәа еиҭа хцырак еидыскыларц, убри сшахәыҷыз сгәы иҭоуп, иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ианаҳҵалак ашьҭахь, ашьшьыҳәа сгәы рҭынчны иаансыжьуеит уи аус, салагоит аҿар рыхәаԥшра, сзалтәу аасыртыр сҭахуп, ахәыҷқәа заҟасҵалоит. Убри иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь раасҭагьы ихадоу уи аспортсмен ииҭаху. Иара акы азыҳәан иҽазыҟаиҵозар, дмаашьакәа, игәы камыжьӡакәа даҿызар, зегьы-зегь алҵуеит. Сара ишыҟасҵо еиԥш, аҷкәынцәа азна ҳамоуп, иӷәӷәақәоуп, хәыҷык ацхыраара рҭахуп, уи хәыҷы-хәыҷла иҟарҵоит. Дара аԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа рымоуп, ҳарзыԥшуеит макьана. Ахәыҷқәа крызлашо азна ҳамоуп. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнак Артур Адлеиба иҭабуп ахиҳәаауеит Игор аҳәынҭқарратә университет аҟны ас иеигәырӷьаны дахьрыдыркылаз. Аспортсмен изы есқьынагьы аҵак ду амоуп иҭаацәеи иҩызцәеи, иара Аԥсны жәлар зегьы иаадырԥшуа адгылара. Иахьатәи ҳа ҳааира ҳақәгәыӷӡомызт, асҵәҟьа иаша уҭахызар рҽазаарҵеит, даара игәы иахәеит, Игор избоит, даара аџьабаа амоуп, сара сыла иабоит, сара сицуп, уахь сыҟан. Ари аҽазыҟаҵара, ари иара аџьабаарадагьы ацхыраара рацәаны иаҭахуп. Аҳәынҭқарра иахьатәи ититул азыҳәан Игор хәышықәса дуӡӡа ицхыраара иаҿын. Идгылоуп, ихылаԥшуеит, изҵаауеит, дышԥаҟоу, игәабзиара шԥаҟоу, акыр игума ҳәа. Убри алоуп иахьа абас ҳахьынӡакылсыз. Аԥсны аспорт азҟаза Игор Адлеиба акырынтә ҳтәыла дычемпионхахьеит. Абокс азы Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит. Кикбоксинг азы адунеи акубок даԥсахахьеит. Урыстәыла аспорт азҟазаразы дкандидатуп. Агәра ганы ҳаҟоуп Игор Адлеиба аринахысгьы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы Аԥсны ахьӡ шҭигало. Наала Қеиԥҳа, Степан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.